Ntawm no yog peb poj niam lub tsev me nyuam. Yog thaum koj muaj mob tsev me nyuam lawm, nws yuav ua rau koj hnov tau hais tias tso zis tuab tuab, mob mob kub kub ntawm koj lub plab mog, ua rau koj dhuav dhuav koj tus txij nkawm, tsis xav muaj txoj kev sib hlub nrog nws. Tsis tas li ntawd, tom qab uas koj muaj txoj kev sib hlub tag lawm, koj yuav hnov tau hais tias mob mob koj lub plab mog, thiab yuav ua rau koj coj khaub ncaws dawb loj tsw ntxhiab tsw phem ntws los ntawm koj qhov chaw mos, ntws los txog qhov twg nws yuav tom thiab yuav txob txog qhov ntawd. Yog thaum koj mob lub tsev me nyuam li no lawm, yuav ua rau koj tso zis tuab tso zis tsis muaj caij, lub tsev me nyuam yuav poob los qis qis. Yog li ntawd, yog thaum koj mob tsev me nyuam li no lawm, yuav ua rau koj lub tsev me nyuam o ua paug, mob cancer los yog mob qog nyob rau koj lub tsev me nyuam, ces nws yuav ua rau koj lub tsev me nyuam zoo li ntawm no, tsis zoo nkauj. Lub tsev me nyuam yuav lwj, yuav ua rau koj mob loj tshaj qhov qub tuaj. Yog hais tias koj tsis nrhiav tshuaj kho, yuav ua rau koj tau mus txiav koj lub tsev me nyuam pov tseg. Yog li ntawd, leej twg tsis xav kom mus txiav tsev me nyuam pov tseg, kho thaum nws pib mob. Yog li ntawd, kuv yuav qhia txog ntawm tus tshuaj kho tsev me nyuam rau txhua leej txhua tus. Tus tshuaj ntawm no yog ib tug tshuaj ntsuab uas kho tsev me nyuam los zoo lawm coob leej coob tus kawg nkaus. Los peb los mloog thiab los saib txog ntawm cov tib neeg uas mob tsev me nyuam es lawv los noj zoo. Ob taub tshuaj no yog kuv mob tsev me nyuam loj loj heev, kuv mus tsom tsev tshuaj ces lawv tias kuv mob tau theem peb theem kawg. Yog tias kuv tsis muaj siab kho, tsis muaj siab nrhiav tshuaj tiag ces tsis ntev xwb kuv yuav mob ntxeev ua ung thư no mas. Kuv yog ib tug niam tsev uas kuv muaj peb tug me nyuam tseem me me thiab, kuv tsis tau laus, kuv tseem hluas thiab, tab sis ces kuv muaj ib tug mob phem tag npaum ces kuv nyuaj siab heev ces kuv kuj ua tsaug nws thiab ua tsaug nws tus tshuaj no nws kuj zoo heev tiag. Kuv mob tsev me nyuam. Mob tsev me nyuam, ces koj twb noj cov tshuaj no mus tsawg xuv lawm? Kuv twb noj xuv no yog xuv thib ob lawm. Xuv thib ob yom? Ces kuv noj thaj ib xuv xwb twb zoo kiag lawm. Mob maj leej tsev me nyuam yom? Ces tau los noj cov tshuaj rau hauv no ua rau kuv zoo thiab, zoo xwb twb tsis txaus thiab, kuv tseem zoo nkauj tuaj thiab. Yog, no tseem rov qab ua tuaj lawm thiab.